Ya. Sudah. Ada bos geng dalam lain no. Tahan nih, kita turun. Pansos dulu aku leq artis nih. Pansos dulu artis nih. Saya aran cewek dia nih, beketuan nih. Ada pemberang dia nih, nih. Beketuan nih saya aran nih, nih. Besile entan, angkat laptop. Saya aran nih, nih, setang pemberang dia, salah dia nih, nih. Balik, balik, balik deh. Ente harus kado. Ini Februari. Panas, boy, kembali, weh. Memang. Sede. Sede. Halo, dekat, nah. Halo. Lepok mana? Weh. Weh. Ini. Dekat. Darah. Au, akam dia bekebaya, entah tu kete langsung. Dia di beketuan ni siaran, ini si cewek sasa. Susu baru jemput. Saya mama dah. Saya mama. Saya mama. Saya mama. Hah? Me, aran mama mana? Aran nina mah. Min. Oh, Min. Mimin. Nina apa mama beraya? Oh, senyum. Mama tu. Ni sin milik ni. Sin milik. Ini panggung angen. Salam jo kakak Inges Rohana. Rohana, salam jo kakak Inges Rohana ni. Waalaikumsalam. Saberang ni saya aran beketuan. Saya aran gede. Me arane. Me arane, me arane. Me arane. Me aran. Me arane. Iya, kan nge-like kan nih, nge-like, nge-like. Sini di dalam. Oh iya, mirip Rohana aja Meme, mirip. Oh. Mirip. Oh, guys, nge-lag. Pada gede tiang, gede toyen. Tapi lama. Aku bilang mau gede besar, gede tiang, tak kecil tiang. Lalu gede. Nge-lag, guys. Mana sinyal? Darat nih dua. Aku berak sinyal kan. Itu kan live kena kan. Aduh. Apa kadum dia? XL. Oh, Exis. Oh, itu XL. Exis. XL harusnya kan. Oh ya. Ada kota. Ada. Udah buta, aduh, ini. Bulu asli dia. Bulu asli. Asli nah. Atuan. Angkaq jagerang seks lana mah. Apa sih nesek dia? Apa sih nesek selana dia? Dia rene ne lempung dia apa sih nesek? Wah melawuk lah montor. Ndek. Jangan kau Menen tak dengan lamun cewek je menen tak betangkung menen no menu. Ngelek. Ya cewek lah kuyut atas lotan tep, atas lotan nesek kan. Belum nempung. Iya, nolak sinyal, guys. Eh, saq jomblo-jomblo je ne, insya Allah masih ne menerima ne deh. Karing pire meq terima? Karing due. Iya, ah, karing due. Masih kawan due je ni. Nah, salah. Soalnya ini, soalnya apa? Nyelek ini narasinya nih. Meteng doang. Ini waktu itu, anu. Bacu-bacu. Peran, video viral oleh anu, ini video anu. Apa aran? Ada video viral nih kan? Ah. Waktu apa kembe? Apa jadi si pedes itu? Iya. Penjelasan apa? Klarifikasi. Nih, foto. Nah. Dia milih mana nih? Wah, baru kena-kena pada dure lagu Mataram tao. Oh. Ya oleh pada dure ayah dengan. Kalau aku jebas kelelek. Lagu tebayar 500 ni sekali main. Wah, 500 wan satak. Biasa kena sebenarnya, biasa tebayar. Iya, pada mayah dia. Iya. Sini jaga bayar. Oh, iya, mayah. Pemejak kena. Si bayar ada. Si bayar apa? Ndih. Sini tebayar. Sini tebayar. Ya, aku je main dong, Mam. Pira kasih tebayar? 500. 500. Wah, kena satak, wah, kena 500. Pira ronde no? Pira ronde, pira ronde? Ngaraq. Dah, udah. Hampir lelah lah ada. Maka dia berjilbab baru kita mau ya. Maka dia berjilbab. Saya berjoget. Eh, nyet naik nama dia, iya. Nyet naik. Hah? Orang mana? Dong sede perawan muah. Sede perawan, hui, orang video viral. Iya. Sede perawan muah nih. Dong ja. Oh, kan bederek nih. Sede perawan. Dong ja kecewa lemaq anu, lemaq beranu semamum, lemaq wah perawan sede. Wah, seret celana lagu ye bedah. Nih, jero foto, jero foto. Jaga-jaga perawan dengan pun, bet beli perawan nani mau kedua kali. Allah jahit dulu. Sisa, coba teder lebih celaka maraq ya beli kuota. Mun balik kan ibi kadin si deden jari. Oke, ditunggu. Aneh, wah. Oke, sampai 10. Oh, ndeq milih muni. Siwaq 10. Apa ra? Info dia. Ateq ke wah, muni. Siwaq 0.